Kei te tohea tonutia te pātai, hei āhea rawa te ope tauā o Aotearoa hoki mai ai i Afghanistan? Engari ahakoa te kaupapa tohe nei, i rere tonu ngā pōhangahanga ki ngā tore kaihuruhuru tokotoru i mate i Bamyan i tēnei wiki. Ki ngā toa tokotoru o Tūmatauenga, ki a Luke Douglas Tamatea, 31 ona tau, nō Te Teko, ki a Jacinda Frances Elise Baker, 26 ona tau, nō Ōtautahi, koia te hoia wahine tuatahi o Aotearoa i mate i te pakanga i Afghanistan. Ki a Richard Lee Harris, 21 ona tau, nō Ngāpuhi ki Te Hokianga, Puketī, me Ngāti Maru. E tika ana kia mihi atu ki ngā mate i tēnei wā, haere, haere, haere. Ā, koutou e ngā whānau e tatari tonu ana kia hoki mai ki te kāinga, e tika ana kia mōhio ai koutou, anei mātou katoa o roto o te Paremata, ahakoa ko wai te tangata, ko tēhea te pāti, e tū kotahi ana i roto i te pouritanga kei runga i ō koutou i tēnei wā. Kei te tino ohorere tonu te whānau o taua Richard Harris e 21 ngā tau i tōna matenga. I te whakatikatika te whānau ki te hura i te kohatu whakamaumahara ki tō rātou kuia hei ēnei rangi whakatā nei, engari ināianei e tatari ana rātou kia hoki mai te tūpāpaku o Harris hei tanu mā rātou ki te taha o tōna kuia. Ko te pīrangi o te whānau Harris ko te whakahoki mai i tā rātou tama. His mother is devastated that her her baby boy has ended up this way. I pīrangi rātou kia hoki atu ia ki Hokianga kia purea ai i mua i tana haere ki Afghanistan. I tutuki tērā i te marama o Paengawhāwhā. Home to all of us is the Hokianga and when Richard came back there he just loved it. Ko ia te tama pōtiki i tana whānau, te pōtiki anō o ngā hōia tokotoru i hinga. He says, and that's why I train hard, is to to try and help get through these this, the situations that he would uh, find himself in. But um, it wasn't to be this time. He tama i tupu mai i Pukekohe, i Patumāhoe. His coach talks about him as being a most reliable and committed player and, and probably take, took those same attributes with him into the army. Nō Ngāpuhi Ngāti Maru ia ki roto o Taranaki, ā, ka tīraha ake tōna tūpāpaku ki te marae o Piki Te Aroha. Ka nehua ia i te taha o tōna matua ki Hokianga. Anzac Pikia, Te Karere. E ngākau nui ana te Kāwanatanga o Aotearoa me te Kāwanatanga o Hapāni ki te mahi tahi ki te whakahoki mai i ngā tauā i Afghanistan ki te kāinga. Kei te hanga taunga waka rererangi ngā Hapanihi ki roto o Bamiyan, ā, ki te oti wawe i a rātou, ka hoki wawe mai te ope tauā o Aotearoa ki te kāinga. Mā te mahi tahi me ētahi atu whenua e ngākau nui ana ki te hiki ake i ngā marurenga o te pakanga e puta ai he hua. Essentially what that means is that once they start that work it renders the airport unusable by our people and therefore we can't use it to exit from Kiwi Base which is in Bamiyan. Hei tā John Key kei te kōrero tahi te Manatū Tāwāhi me te Rōpū Āwhina o Hapani. Mō ā rātou mahi ki te whakatikatika i te taunga rererangi o Bamiyan. They want to start in May and on that basis we really need to there by April. Ki te kore e taea te wehe i tērā wā, ko nā āhuatanga e pā ana ki a Tāwhirimātea, ka hono mai ki te whakauaua. What it would mean is we would have to use the road to take our people out to Kabul. That's unacceptable to me. I think that road is too risky. Inā e kore a ia e piko ki te hura i nā hōia ki te mōrearea. He 145 nā hōia kei Afghanistan i tēnei wā. I roto i nā wiki kua pahure, kua kitea te āhua o te hoariri e whakakaka ana. He take tērā hei ata whakaaro whai muri ake i ngā aituā kua hinga ki te pakanga i roto i tētahi whenua e nākaunui ana rātou ki te āwhina, ki te hiki ake anō mai nā pungarehu o te pakanga. Koinei a Luke Tamatea e kawe ana i tētahi o ā mātou kairipoata i nā marama tata noa nei. Ināianei, kua ngungū i te taha o tōna hapū hōia. Ko tā te Pirimia ināianei he toro i te ringa o te Kāwana ki ngā whānau o te mate. John Key's now talking about. the April 2013. We believe that that's a good time, time frame, but let's fix that time frame and let's work towards that. Inā hei te Mane e tū mai nei, ka puta he whakatau mai te Ratonga Tumu Whakarae a te Kāwana, he aha mārika taua rā e hoki mai ai nā hōia. Tini Molyneux, Te Karere. Ko te hiahia o te Rōpū Torangapū Māori kia hoki wawe mai te ope tauā o Aotearoa ki te kāinga. Hei tā ngā rangatira o te rōpū kei te mate ō tātou uri i roto i tētahi pakanga ehara i a tātou. Kei Te Whanganui-ā-Tara a Te Ururoa Flavell, Te Ururoa tēnā rā koe. Tēnā koe Te Manahau. Hei tā te Pirimia he uaua rawa te tango i a tātou tauā ināianei, nō reira hei tērā tau rānō rātou hoki mai ai. He aha tō whakautu ki tērā? E kore taea te pēhea. Koia te, me kī, te kaiārahi o ngā o Tūmatauenga i te motu, ka mutu e ai ki tāna whakamārama he āhua uaua te, te whakatere mai, te āhuatanga o te hokinga mai o ngā hōia ki konei, arā anō nā uauatanga o te whenua, o te, o te noho o te tangata, o ngā taputapu ērā āhuatanga katoa, engari kua rongo ia i te Whare Pāremata i te rā nei ko te hiahia o te, o te nuinga kia, kia tere hoki mai rātou ki te wā kāinga. Mm. Kua kōrero rānei koe ki ngā whānau o ngā tauā i mate i tēnei wiki? Uh, karekau, uh, ko te, te tikanga ia ki me waiho rātou kia tangi wā rātou tangi, uh, mā rātou tērā e, e kawe, uh, anei mātou hei whiu kōrero, hei whakatakoto kōrero ki te whakangāwari te āhuatanga o te mamae, Ehara i te mea me, me, me whaiwhai haere i a rātou, me waiho rātou kia, kia tangi te tangi. Mm, kia ora. Ki take kē atu i āianei a Te Ururoa, hei tēnei wiki puta mai ai te pūrongo a Te Rōpū Whakamana i te Tiriti e pā ana ki ngā tika ki te wai Māori. He aha ngā whakaritenga kua tau nei i waenganui i a koutou o Te Rōpū Torangapū Māori me te Kāwanatanga o Nāhinara mō te putanga mai o tēnei pūrongo me āna kitenga? Te tikanga ia ka hui tahi a Tarina rāua ko Pita ki te taha o te Pirimia me wētahi atu o ngā minita, ki reira kōrero ai te hohonutanga o te pūrongo. Kia kite mai a mena he huarahi hei whāinga, kāore rānei, kia kaua e whai atu ko te āhuatanga o te eke ki te kōti, engari tōna mutunga mai he pūrongo kua puta i te Taraipiunara, he wāhi anō rātou ki te kāwanatanga kāore kore ko ngā painga, ā, ka puta ki ngā iwi i whakatakotohia i ō rātou wawata, tūmanako, take rānei ki mua i te aro o te Taraipiunara. Ko te wāhi ki a mātou, ko te whakatuwhera i ngā kuaha, mēnā koina te hiahia, ā, ki ngā kaikōrero, ngā kaikerēme, ā, o, o te iwi. Ā, ka mutu, he wāhi anō rā ki reira mō te, mō te Kaunihera Māori, engari, taihoa ake nei, ko te mea nui kia noho tahi mātou ki te taha o te, o te Rōpū Nāhinara ki reira kōrero ai, ā, ko tētahi huarahi hei whanga, hei whakakotahi nei i tētahi huarahi Mō ngā rā kei mua i te araro. E te niho koi o Pekehaua, ngā mihi nui ki a koe, ko Peto te wā ki a tāua. Kia ora rawa atu e hoa.